Welcome to all of you, my dear children and parents. Today we are going to have this program, Nada Jyoti program. All of you know, we have been conducting many programs for children. They should get a lot of opportunities to perform so that they will improve in their sitting tolerance, eye contact, social behavior, self-esteem, self-confidence, communication skills, social interaction. All these definitely, all these, the faculties will improve gradually. So it will be a wonderful, controlled group. Experimental group. About around 25 children will be performing every month. 1 month we will do online. 1 month we will do personal or offline. So I have already booked the venue for 10th August from afternoon to evening. We will have nice program. Then we are thinking of arranging one music program also so that all children get used to sitting and listening to music. Passive and active. Active, that children will sing. Passive, listening to music. So these two we will definitely do with lot of commitment and continuity. All these will improve children in all aspects. We will all pray. Then we will bless all our children to to get very good health. Let them improve in all their faculty. No. And See me, let them achieve some goal in life to become self-dependent. Okay. Okay. Thank you. We will begin the program with Aishani. Aishani will sing now. Hi, Gaurav. Yes. I request. Yeah, 1 minute. Wait. I request all of you to mute so that audibility will be good. Kindly mute. Whoever performs, let only that child be seen. Start. कृपा करो हरि नारायण कृपा करो हरि नारायण दया करो हे जगवंदन दया करो हे जगवंदन कृपा करो हरि नारायण नारायण हरि नारायण नारायण हरि नारायण भावातीत भाग्य विदाता भावातीत भाग्य विदाता दीननाथ हे अनाथ के नाथ दीननाथ हे अनाथ के नाथ कृपा करो हरि नारायण नारायण हरि नारायण मायातीत ज्ञान प्रदाता मायातीत ज्ञान प्रदाता दीननाथ हे अनाथ के नाथ दीननाथ हे अनाथ के नाथ कृपा करो हरि नारायण दया करो हे जगवंदन कृपा करो हरि नारायण नारायण हरि नारायण नारायण हरि नारायण Next.
ಸೌಂದರ್ಯ ಶ್ಲೋಕ 1. ಹಾ ಪಡು. ಶಿವಶಕ್ತ್ಯಾ ಯುಕ್ತೋ ಯದಿ ಭವತಿ ಶಕ್ತಃ ಪ್ರಭವಿತುಂ ನ ಚೇದೇವಂ ದೇವೋ ನ ಖಲು ಕುಶಲಃ ಸ್ಪಂದಿತುಮಪಿ ಅತಸ್ತ್ವಾಂ ಆರಾಧ್ಯಾಂ ಹರಿಹರ ವಿರಿಂಚಾದಿಭಿರಪಿ ಪರಂತು ಸ್ತೋತುಂ ವಾ ಕಥಮಕೃತ ಪುಣ್ಯಃ ಪ್ರಭವತಿ. Very good. Very good. You sang very well. Keep it up. Thank you, ma'am. Yes. Skanda. So, Gaurav, you mute. Quality of recording will be good. Mute the audio and video. Madhav, mute. Mute the video. Because recording we are doing, no, quality will be good. Okay, start. ಕೇಳಿಸ್ತಿಲ್ಲ. ಉಮಾಸತಂ ಶೋಕವಿನಾಶಕಾರಣಂ ನಮಾಮಿ ವಿಘ್ನೇಶ್ವರ ಪಾದಪಂಕಜಂ ಮಾರಾಸುಧಾ ಕುಂಭ ವಿಬೋಧಮುದ್ರಾ ವಿದ್ಯಾ ವಿರಾಜತ್ ಕರಾರಿಜಾತ ಅಪಾರ ಕಾರುಣ್ಯ ಸದಾಂಬ ಆಶಿಂ ಶ್ರೀಶಾರದಾಂಬ ಪ್ರಣತೋಸ್ಮಿ ನಿತ್ಯಂ ಶ್ರೀಶಾರದಾಂಬ ಪ್ರಣತೋಸ್ಮಿ ನಿತ್ಯಂ ಆದಿತ್ಯಸ್ಯ ನಮಸ್ಕಾರಾನ್ ಹೇ ಕುರ್ವಂತಿ ದಿನೇ ದಿನೇ ದೀರ್ಘಮಾಯು ಬಲಂ ವೀರ್ಯಂ ಸ್ಥೇದಸ್ಥೇಷಾಂತಿ ಜಯತೆ ಸಪ್ತಸ್ವರತಮಾರೂಢಂ ಪ್ರಚಂಡಂ ಕಶ್ಯಪಾತ್ಮಜಂ ಶ್ವೇತಪದ್ಮಧರಂ ದೇವಂ तं सूर्यं प्रणमामि दपाकुसुमलङ्कारं काशपेयमार्जितं तमोरिं सर्वपापघ्नं प्रणतोऽस्मि दिवाकरम्. Next.
ಸಕಲ ವೆರಿ ಗುಡ್. ಎರಡನೇ ಹಾಡಪ್ಪ. ನೋಡು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹಾಡ್ತಾ ಇದೀಯ, ನಿಧಾನವಾಗಿ ಹಾಡು. ಕುಂದ ಗೌರ ರಾಗವಾಗಿ ಹಾಡು. ಚಂದಮಾಮ. ವರವೀಣ. ವೆರಿ ಗುಡ್ ಸ್ಕಂದ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಮ್ಯಾಮ್. ಏನ್ ಪಿಚ್ಚಲ್ಲಿ ಹೊಡೆದು ಬಿಟ್ಟಿಯಲ್ಲೋ. ವೆರಿ ಗುಡ್. ಗುಡ್ ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್. ಕೀಪ್ ಇಟ್ ಅಪ್. ಎಸ್ ಋತ್ವಿಕ್, ಕ್ಯಾನ್ ಯು ಸಿಂಗ್? Good evening, everyone. I'm going to sing Gare. ಮುದ್ದುಗಾರೆ ಯಶೋದ ಮುಂಗಿತ ಮುತ್ಯ ಮೂವಿದು ದಿದ್ದರಾನಿ ಮಹಿಮಾಲ ದೇವಕಿ ಸೂತುದು ಮುದ್ದುಗಾರೆ ಯಶೋದ ಮುಂಗಿತ ಮುತ್ಯ ಮೂವಿದು ದಿದ್ದರಾನಿ ಮಹಿಮಾಲ ದೇವಕಿ ಸೂತುದು ಮುದ್ದುಗಾರೆ ಯಶೋದ ಅಂತ ನಿಂತ ಗೊಲ್ಲೆತಾಗ ಅರಸಿತಿ ಮಾಣಿಕ್ಯಮು ಮಂತಮಾದಿ ಕಂಸುನಿ ಪಾರಿವಾದ್ಯಮು ಅಂತ ನಿಂತ ಗೊಲ್ಲೆತಾಗ
అరచేతి మాణిక్యము పంతమాదే కంసుని పాలివాద్యము కాంతుల మూదులోకాల గరుడ పక్ష పూస కాంతుల మూదులోకాల గరుడ పక్ష పూస శంతమాలునున్న చిన్ని కృష్ణుడు శంతమాలునున్న చిన్ని కృష్ణుడు ముద్దుగారి యశోద ముంగిత ముత్యము వీడు దిద్దరాని మహిమల దేవకీ సూతుడు ముద్దుగారి యశోద రతికేలి రుక్మిణికి రంగుము విభాగము మితి గోవర్ధనపు గోమేదికము రతికేలి రుక్మిణికి రంగుము విభాగము మితి గోవర్ధనపు గోమేదికము సతమై శంకు చక్రాల సందుల వైదూర్యము సతమై శంకు చక్రాల సందుల వైదూర్యము గతి అయి మమ్ముగాసే కామలాక్షుడు గతి అయి మమ్ముగాసే కామలాక్షుడు ముద్దుగారి యశోద ముంగిత ముత్యము వీడు దిద్దరాని మహిమల దేవకీ సూతుడు ముద్దుగారి యశోద కాలింగుని తలలపై గప్పిన పుష్యరాగము ఏలెత్తి శ్రీ వెంకటాది ఇంద్రనీలము కాలింగుని తలలపై గప్పిన పుష్యరాగము ఏలెత్తి శ్రీ వెంకటాది ఇంద్రనీలము పాలజాల నిధిలోన పాయని దివ్యరత్నము పాలజాల నిధిలోన పాయని దివ్యరత్నము బాలుని వలి తీరేగే పద్మనాభుడు బాలుని వలి తీరిగే పద్మనాభుడు ముద్దుగారి యశోద ముంగిత ముత్యము వీడు దిద్దరాని మహిమల దేవకీ సూతుడు Very good, ముద్దుగారి Ritvik. యశోద Ritvik, very good. You are doing a good job. Ritvik, Ravi sir chudra. Hi sir, hi sir, how are you? I'm fine. How are you? I am fine. Yeah, how are you? Yeah, I'm good, sir. How are you? Fine, man. Fine, man. Good to see you both. Is Yeah. learning from Plava? Yes, yeah. Okay, very good. Okay, thank you, Ritvik. You want to sing? Yes. He want to sing one more, I guess. Small one. Yeah, sing. Rama Sridhamachandra Tamara Sanusana Sita Samita Ramabhadrara ముద్దు ముద్దుగరాగ నవము అనంగరార అద్దం పోషెక్కిల్లవాద నీరజాక్షరార ముద్దుగా రాగ నవము అనంగరార అద్దం పోషెక్కిల్లవాద నీరజాక్షరార రామభద్ర శ్రీరామచంద్ర రామరాసన సీతా సమేత ఇక్కడ రాసన చూపిస్తున్నది ఇక్కడ Okay. ముద్దుగా ముజ్జగా మూలకు నది మూల బ్రహ్మరారా గజ్జల షప్పులు గల్లు మనగరారా ముజ్జగ మూలకు నది మూల బ్రహ్మరారా
గజ్జల చప్పుళ్ళు గల్లు గల్లు మనగరాడ రామభద్రాల శ్రీరామచంద్ర రామర సరోసన సీతా సమేత సామగానలోలన నాచి నాశిక్కనయ్యరాన రామదాసుని నిన భద్రాసని సరార రామభద్రార శ్రీరామచంద్ర తామర సరోసన సీతా సమేత అమ్మ ఒక సెకండ్ మీద రామభద్ర చూపిస్తుంది Okay, sorry. Okay, sorry. ఇక్కడ సేమ్ ఇక్కడ ఏం వద్దు అయిపోయిందా వేరే పాఠాలు ఏమన్నా చాలమ్మా అయిపోయిందా అయిపోయింది ఫినిష్ మ్యామ్ ఫినిష్ మ్యామ్ Very good. Shashank, will you sing? Thank you, Ritvik. Keep it up. మ్యామ్ థ్యాంక్ యూ ఫర్ ద ఆపర్చునిటీ Nice to see you. see you మ్యామ్ Oh, Chappu, very happy to see you. ఓకే మ్యామ్ I am also happy. You're also happy. Love you, Ritvik. Bye, ma. Bye. Shashank. Good evening. Hi, Shashank. Good evening. లవ్లీ Good evening, Meenakshi ma'am. Good evening, Kanda. Which one you will sing? I'll sing Kalyani Jatiswaram. Kalyani Jatiswaram. Okay, padu. Shruti petkon padra. ఎస్ మ్యామ్ Padu. చూసుకో You will sing. Padu. Sa ba sa ba sa ba sa. Arohana, Avarohana, padu. Dari gama pada nisa tani dapat magalita. Very good. Talam వేసుకొని padu. Tani la bama pagama pa tani la bama gama padani tani bama pagama pa tani la bama gama padani ta tani la padani vina bama pada da bama gama pa gama padani ta tani la padani vina bama pada da bama gama pa gama padani ta bama pagama pa tani la bama gama pada. Sorry, sorry. Vida papa mama da papa mama gama padani Nisa sani da padani da papa mama gama pa da papa gama padani da Bama pa gama pa tani da bama gama padani. Next. Gani. Ri gari sloga padra. Sani gani sani gani sani da pama pa sani da pama pa da pama gama pa da pama gari gama pama gari sa gama gari sani da pama gari ta gari pama da pa
గమ పదని సరి దని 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 పదని మా పదని దాని దర ప పమ గమ పదని పప దాని దవ మగ మా పదని పమ ప గమ ప దాని దవ మగ మా పదని Very good, Shashank. You are singing one more item? Partava? Yes. Which one? Which one you are going to sing? ಮಹಾಗಣಪತಿ Yaudra? ಮಹಾಗಣಪತಿ Mahaganapati, padu. ಮಹಾಗಣ ಸರಿ ಗ ಪ ನಿ ಸಾ ಸಾನಿ ಪ ಗರಿ ಸ Gattiga padula. ಮಹಾಗಣಪತಿ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಮಹಾಗಣಪತಿ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಮಾತಂಗ ಮುಖಹೇ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಮಾತಂಗ ಮುಖಹೇ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಹಿಮಗಿರಿ ಜಾಸುತ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಹಿಮಗಿರಿ ಜಾಸುತ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಓಂಕಾರೇಶ್ವರ ನಮೋಸ್ತುತೆ ಓಂಕಾರೇಶ್ವರ ನಮೋಸ್ತುತೆ ಹೇ ಶಿವನಂದನ ಹೇ ಶಿವನಂದನ ಹೇ ಶಿವನಂದನ ಪಾಲಯ ಮಾಂ ಹೇ ಗಿರಿಜಾಸುತ ಹೇ ಗಿರಿಜಾಸುತ ಹೇ ಗಿರಿಜಾಸುತ ರಕ್ಷ ಮಾಂ ಹೇ ಗಿರಿಜಾಸುತ ಹೇ ಗಿರಿಜಾಸುತ ಹೇ ಗಿರಿಜಾಸುತ ರಕ್ಷ ಮಾಂ ಮಹಾಗಣಪತೆ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಮಾತಂಗ ಮುಖಾಯ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಮಾತಂಗ ಮುಖಹೇ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಮಾತಂಗ ಮುಖಹೇ ನಮೋ ಸ್ತುತೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು Wonderful, Shashank. You sang very well. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು Keep it up. Aisha, Anjani, Partava. Will you sing? Sing. What do you want to sing? Shall we sing Amba Parameshwari? Amba Parameshwari. Ji, Namaste, ma'am. Namaste, ma'am. Namaste, Anjani. How are Good. you? You are looking very cute. Will you sing Abba Parameshwari? Chal. Parameshwari. Sing Pad. Amba Parameshwari. Sing. Amba Parameshwari. Pad. Sing. Amba Parameshwari. Okay. Akhilandeshwari. Adi Parasakti Palayamam. Shri. Mata Maheshwari. Mata Maheshwari. Tarkalakshmi. One. Saraswati Palayamam. Amba Parameshwari Akhilandeshwari Adi Parasakti Palayamam. Shri Bhuvane Kanchikamakshi. Kanchikamakshi Madhure Meenakshi Kasi Visalakshi Palayamam. Omkareshwari.
ओंकारेश्वरी ओंकारेश्वरी भवानी भवानी शंकरी पालय माम् अम्ब परमेश्वरी अम्ब परमेश्वरी अखिलांडेश्वरी आदि पराशक्ति पालय माम् श्री भुवनेश्वरी श्री भुवनेश्वरी राजराजेश्वरी अनन्तरूपिणी पालय माम् ओंकारेश्वरी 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 श्री चौडेश्वरी श्री चौडेश्वरी पालय माम् अम्ब परमेश्वरी अम्ब परमेश्वरी अखिलांडेश्वरी आदि पराशक्ति पालय माम् Very good. Very good, Anjani. I love you. Going to sing Om Shakti. ओम शक्ति Sing. Padu. ओम Om Shakti. Padu. ओम शक्ति Clap, clap. ओम आदिशक्ति महाशक्ति पराशक्ति ओम शक्ति ओम शक्ति ओम शक्ति ओम आदिशक्ति महाशक्ति पराशक्ति ओम इच्छा शक्ति क्रिया शक्ति Yeah. ज्ञान शक्ति ओम ज्ञान शक्ति ओम रिपीट इच्छा शक्ति क्रिया शक्ति इच्छा शक्ति क्रिया शक्ति ज्ञान शक्ति ओम ज्ञान शक्ति ओम ब्रह्म शक्ति ब्रह्म शक्ति हाँ विष्णु शक्ति हाँ शिव शक्ति ओम ब्रह्म शक्ति विष्णु शक्ति ब्रह्म शक्ति विष्णु शक्ति शिव शक्ति ओम शक्ति ओम शिव शक्ति ओम शक्ति ओम शिव शक्ति ओम शिव शक्ति ओम Om Shakti. Beautiful. Okay. And- Thank you. थैंक यू मैम Thank you, Anjani. You sang very well. Manoj. Triveni. Manoj. Deepa ni hadma. Deepa. Manoj banna. Irama Deepa. Manoj. ದೀಪ ಇರು ಕಂದ ಮನೋಜ್ ಬಂದ ಅವಂದಾದ್ಮೇಲೆ ನೀನು ಹಾಡುವಂತೆ ಮನೋಜ್ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಹೇಳ್ತೀಯಾ Start ಮಾಡಿ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯ. ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡೋ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿ 1 2 3 ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಶಮ್ಮಕನಾಟ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ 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 ಶಮ್ಮಕನಾಟ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಶಿವ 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 ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಹರ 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 ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಶಿವ ಶಿವ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ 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 ಶಂಪಕನಾಥ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ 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 ಶಂಪಕನಾಥ
ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಶಿವ ಶಿವ ಭವ ಭವ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಸುಬ್ಬ ಹಾ ಕರೆಕ್ಟ್. ಶಿವ ಶರಣ ಭವ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಹರ ಹರ ಭವ ಹರ ಭವ ಭವ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ. ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಶಿವಕಾಂತಂ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ. ವೆರಿ Thank you very much, man. ಕೆರೆಯ ನೀರನ್ನು ಹಾಡ್ತೀಯಾ? ಹಾಡು. Video. ಕೆರೆಯ ನೀರನ್ನು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡು. ರೇನು ಕೇವೇಕೆ ಚೆಲ್ಲಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಬೇಕು ಅಂಚೆ ಲಂಬೋದರನೇ ಹಾಡು ಹಾಡು ಹಾಡು. ನಿಂಗೆ ಯಾವ್ದಿಷ್ಟ? ಲಂಬೋದರ. ಹೇಳು. ಇದು ಮನೋಜವಂ ಗಂ ಹ್ಮ್. ಜತೆಜಂ ಪರಿಷ್ಟಂ ವಾತಾರಜಂ ಹ್ಮ್. ಶ್ರೀರಾಮದೂತಂ ನಮಾಮಿ ಬದಂ ಯಶೋದೇಜತ್ ಹಾ ವೆರಿ ಗುಡ್. ವಿತ್ ದಿಸ್ ಅಸಾಧ್ಯಂ ಸಾಧಕ ಸ್ವಾಮಿನ್ ಹೇಳೋ ಮನುಜ. ಸ್ವಾಮಿನ್ ಬರಲ್ವಾ ಅದು? ಹಾ ಇದನ್ನ ಹೇಳೋ. ಹೇ ಆಂಜನೇಯ ಶ್ರೀರಾಮದೂತ. ಅಸಾಧ್ಯ ಶ್ರೀಮಾಣ ಅದನ್ನ ಹೇಳ್ತೀಯಾ? ಹೇಳು, ನಾ ಹೇಳ್ಕೊಡ್ತೀನಿ. ಹೇಳು. ಅಸಾಧ್ಯಂ ಶ್ರೀಮಾಣ ಶುರು ಮಾಡೋಣ. ಹಾ ಹೇಳು. ಅಸಾಧ್ಯಂ ಸಾಧಕ ಸ್ವಾಮಿನ್ ರವಿ ಯಾರೋ ಬಂದಿಯಾರ. ರವಿ ಅಂಕ ಬಂದ್ರ ರವಿ ಅಂಕಲ್ ಮುಖ ತೋರಿಸ್ಬಿಡಪ್ಪ. ರವಿ ಅಂಕಲ್ ನಮಸ್ತೆ. ನಮಸ್ತೆ ರವಿ ಅಂಕೆ. ಓಕೆ ಹಾಡು ಹಾಡು ಚೆನ್ನಾಗ್ ಹಾಡ್ತಾ ಇದೀಯ. ಹಾಡಮ್ಮ. ಹಾಡು ಅಡಿ ಅಸಾಧ್ಯಂ ತವ ಕಿಂ ವದ. ಕ್ಲಾಸ್ ಟೈಮ್ ಆಯ್ತು. ಹೇಳಮ್ಮ. ರಾಮದೂತ ಕೃಪಾ ಸಿಂಧೋ ಹಾ ಮತ್ಕಾರ್ಯಂ ಸಾಧಯ ಪ್ರಭೋ. ಇದನ್ನ ಹೇಳು. ಹೇ ಆಂಜನೇಯ ಶ್ರೀರಾಮದೂತಂ ಶ್ರೀರಾಮದತ್ತ ನಮೋ ನಮೋ ಸೀತಾ ಮಾತಾ ಮಾತಾ ಶಂಕರನಾಶ ಅತಿ ಬದ ಬಂದ ನಮೋ ನಮೋ ಮಾರುತಿರಾಯ ಜನ್ಮದು ಬಾಬ ಅತಿ ಬಲವಂತ ನಮೋ ನಮೋ ನಮೋ. ನಮೋ ಹೇ ರಾಮಚಂದ್ರಜ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಕ್ಲಾಪ್ ಹುಡಿ. ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕಿ ಜೈ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನ್ ಕಿ. ದರ್ಶನ ಜಾನಕಿ ದರ್ಶನ ಜಾನಕಿ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನಕಿ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕಿ ಜೈ. ಜಾನಕಿ ದರ್ಶನ ಜಾನಕಿ ಬೋಲೋ. ವೆರಿ ಗುಡ್ ಮನುಜ. Great. ವೆರಿ ಗುಡ್. Thank you, man. ತ್ರಿವೇಣಿ ಸಕ್ಸಸ್ಫುಲ್ ಆಗಿ ಹಾಡ್ಬಿಟ್ನಲ್ಲೋ ಇವತ್ತು ಆನ್ಲೈನು. ಹೌದು. ಅಭ್ಯಾಸ ಆಗ್ಲಿ ಬಿಡು. ಅದೇ ದೂರ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಮನೋಜ ಸೂಪರ್ ಕಡ್ಲಾ. Thank you, man. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಕಂದ. ಬಾಯ್.
Yes. Narasimhan. Bye, Kanda. Madhava, will you sing? Madhav? ದೀಪ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಮೇಡಮ್. Oh, sorry, Deepa. Deepa ಹೇಳ್ಬಿಡಮ್ಮ. After Deepa, Monica. After Deepa, Yes, next, Amma. yeah, next Yes, turn. yes. Ah. Madhav, yes. Very good. Deepa hadamma. भजे विशेषसुन्दरं समस्तपापखण्डनं स्वभक्तचित्तरञ्जनं सदैव नाममाद्वयम् जटाकलापशोभितं समस्तपापनाशकं स्वभक्तभीतिभञ्जनं भजेह राममाद्वयम् निजस्वरूप बोधकं कृपाकरं भवापहं समं शिवं निरञ्जनं भजेह राममाद्वयम् सह प्रपञ्चकल्पितम् अनामरूप वास्तवं निराकृतिं निरामयं भजेह राममाद्वयम् निष्प्रपञ्च निर्विकल्प निर्मलं निरामयं चिदेकरूप सन्ततं भजेह राममाद्वयम् भवाब्धिपोत रूपकं यशेषदेहकल्पितं गुणाकरं कृपाकरं भजेह राममाद्वयम् महासुवाक्यबोधकै रिराज्यमान वाक्पदै परं हि ब्रह्मव्यापकं भजेह राममाद्वयम् शिवप्रदं सुखप्रदं भवच्चिदं भ्रमापहं विराजमानदैशिकं भजेह राममाद्वयम् रामाष्टकं पठति य सुखकरं सुपुण्यं व्यासेन भाषितमिदं शृणुते मनुष्यः विद्यां श्रियं विपुलसौख्यमनन्तकीर्तिं सम्प्राप्य देह विलये लभते च मोक्षम् इति श्री व्यासमहर्षि विरचितं श्रीरामाष्टकं स्तोत्रं सम्पूर्णम् Super, Deepa. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ತುಂಬಾ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹಾಡಿದ್ಯಮ್ಮ. ಒಂದೇನಾ ಇನ್ನೊಂದು ಇದೆಯಾ? ಇಲ್ಲ ಒಂದೇ. Okay. Thank you, Putti. Keep it up. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಆಂಟಿ Next is Madhav. Yes. Which one you are going to sing, Madhav? I'm going to sing Sri Gananatha then Rudrashtakam. Okay, sing. Shri Gananatha Sinduravarna
करुण सागर करिवदना श्रीगणनाथ सिंधुरावर्ण करुण सागर करिवदना लंबोदर लघुमीकरा अम्बासुत अमर विनुत लंबोदर लघुमीकरा सिद्धचारण गण सेवित सिद्धि विनायक ते नमो नमः सिद्धचारण गण सेवित सिद्धि विनायक ते नमो नमः लंबोदर लघुमीकरा सकल विद्या आदि पूजित सर्वोत्तम ते नमो नमः सकल विद्या आदि पूजित सर्वोत्तम ते नमो नमः लंबोदर लघुमीकरा अम्बासुत अमर विनुत लंबोदर लघुमीकरा कुंड गौर गौरीवर मंदिरार मानमकोट मंदार कुसुमाकर मकरंदम वासितोबा जयमकोट सिंहासन विरूपाक्ष करुणाकर मंदार कुसुमाकर मकरंदम वासितोबा चंद्रमा मंदाकिनी मंदिरम आयमानमकोट मंदार कुसुमाकर मकरंदम वासितोबा केरय नीरनु केरेगे चल्दी वरवा नमामि शमीशान निर्वाण रूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेद स्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहम् चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहं निराकार ओंकार मूलं तुरीयं किराज्ञानगोटीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसारपारं नतोऽहं तुषाराद्रिसङ्काश्यं घोरं गम्भीरं मनोभूतकोटिप्रभाषी शरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा दशद्बाहुबालेन्दुकण्ठे भुजङ्ग चलत्कुण्डलं भ्रूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रबलग्वं परेशम् अखण्डम् अजं भानुकोटि प्रकाशं त्रयः शूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीं पतिं भावगव्यं कलातीतकल्याणकल्पान्तिकारी सिदासज्जनानन्ददाता
पुरारी चिदानंद संदोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मतारि न यावद् कोमानात् पादारविन्दं भजन्ति ह लोके परिवानराणां न तावत् सुखं शान्तिसन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूतादिवासं न जानामि योगं जपं नैव पूजा न तोऽहं सदा शम्भो भूतोभ्यं जराजनं दुःखो तथा ताप्यमानं प्रभो पाहि आपन्नमामि शम्भो प्रभो पाहि आपन्नमामि शम्भो. This is Rudrashtakam Bhajan. Thank you. Very nice, Madhav. You did a Thank good job. Sit properly, ma'am. Thank you very much. Please. Send it talk to Raji first. I sing nicely. You sang very well. Papa, did I sing low voice? Yes. You No, sing you nicely, Madhav. sang in very high pitch. You did a very good job, Madhav. Keep it up. Okay, I'll keep it up. Okay. Okay. Gaurav, will you sing now? I will sing. Yes. Start, Gaurav. नारायणते नमो नमो नारायणते नमो नमो भव नारद सन्नुत नमो नमो नारायणते नमो नमो ओ मुरहर भवहर मुकुंद माधव मुरहर भवहर मुकुंद माधव गरुड गमन पंकजनाभ मुरहर भवहर मुकुंद माधव मुरहर भवहर मुकुंद माधव गरुड गमन पंकजनाभ परम पुरुष भवबंधन ते नमो परम पुरुष भवबंधन ते नमो नरमृग शरीर नमो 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 नरमृग शरीर नमो नमो नारायण ते नमो नमो ओ जलधि शयन रविचंद्र विलोचन जलधि शयन रविचंद्र विलोचन जलरुह भवदुत चरणयुगा जलधि शयन रविचंद्र विलोचन जलरुह भवनुत चरणयुगा फलिबंधन गोपावधुवल्लभ फलिबंधन गोपावधुवल्लभ नलिनोत्तरते नमो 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 नलिनोत्तरते नमो नमो नारायण ते नमो नमो ओ
ಆದಿದೇವ ಸಕಲಾಗಮ ಪೂಜಿತ ಆದಿದೇವ ಸಕಲಾಗಮ ಪೂಜಿತ ಯಾದವ ಕುಲ ಮೋಹನ ರೂಪ ಆದಿದೇವ ಸಕಲಾಗಮ ಪೂಜಿತ ಆದಿದೇವ ಸಕಲಾಗಮ ಪೂಜಿತ ಯಾದವ ಕುಲ ಮೋಹನ ರೂಪ ವೇದೋದರ ತಿರುವೆಂಕಟನಾಯಕ ವೇದೋದರ ತಿರುವೆಂಕಟನಾಯಕ ನಾದ ಪ್ರಿಯತೆ ನಮೋ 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 ನಾದ ಪ್ರಿಯತೆ ನಮೋ ನಮೋ ನಾರಾಯಣತೆ ನಮೋ ನಮೋ ಭವ ನಾರದ ಸನ್ನುತ ನಮೋ ನಮೋ ನಾರಾಯಣತೆ ನಮೋ ನಮೋ ಓ Beautiful. Gaurav, Thank you. hearty congratulations. You passed 10th standard, no? I passed 10th standard. Wonderful. So proud of you, Gaurav. What you will do next? Thank you. What you Yeah. will do, Gaurav? I'll sing intermediate. Intermediate you're going. Senior Wonderful. second. All the best for you. Thank you. Very nice. I will sing Dehi Dehi Sarada. You want to sing one more? Okay, sing. Yeah. Sing. Dehi Dehi Sarada Nanam Dehi Sarvada Dehi Dehi Sarada Nanam Dehi Sarvada Prema Rupini Sarada Bhaktim Dehi Sarvada Prema Rupini Sarada Bhaktim Dehi Sarvada Dehi Dehi Sarada Nanam Dehi Sarvada Yoga Rupini Sarada Yogam Dehi Sarvada Yoga Rupini Sarada Yogam Dehi Sarvada Dehi Dehi Sarada Nanam Dehi Sarvada Mukti Rupini Sarada Moksham Dehi Sarvada Mukti Rupini Sarada Moksham Dehi Sarvada Sarade Jaya Sarade Jaya Sarade Jaya Sarade Sarade Jaya Sarade Jaya Sarade Jaya Sarade Dehi Dehi Sarada Nanam Dehi Sarvada Nanam Dehi Sarvada Nanam Dehi Sarvada. Very good. Thank you. Gaurav has improved a lot. I'm very proud of you. Arundhati? Super ಆಗಿ ಹಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ. Very good, Gaurav. Sir, thank you. Okay.
Next, Durga Padtava. They were all my students at Hyderabad. ఎంజాయ్ చేస్తుంది Huh? ఏం పాడతావు దుర్గా? సూర్య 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 కవచం పాడు. ముని శార్దూల సూర్యస్య కవచం శుభం శరీరారోగ్యదం దివ్యం సర్వసౌభాగ్యదాయకం దేదీప్యమానమకుటం స్ఫురన్మకరకుండలం ధ్యాత్వా సహస్రకిరణం స్తోత్రమేతుదతీరయేత్ శిరో మే భాస్కరః పాతు లలాటం మే మితద్యుతిః నేత్రే దినవణిః పాతు శ్రవణే వాసరేశ్వరः घ्राणं कर्मगृणिः पातु वदनं वेदवाहनः जिह्वां मे मानदः पातु कण्ठं मे सुरवन्दितः स्कन्दौ प्रभाकरः पातु वक्ष पातु जनप्रियः पातु पादौ द्वादश मा सर्वाङ्गं सकलेश्वरः सूर्यरक्षात्मकं स्तोत्रं लिखित्वा भूर्जपत्र काली महेश्वरी పాడు. काली महेश्वरी पार्वती शंकरी चरणं मे तव चरणयुगं काली महेश्वरी पार्वती शंकरी शरणं मे तव चरणयुगं जय जय दुर्गा जय माता जय जय दुर्गा जय मातारा जय जगदम्बा शुभ आधार दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय काल विनाशिनी काली जय जय दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय काल विनाशिनी काली जय जय काली महेश्वरी पार्वती शंकरे शरणं मे तव शरणयुगं వెరీ గుడ్ దుర్గా, బాగా పాడినాము. డిడ్ ఎ గుడ్ జాబ్. స్మృతి పురాణానాం ఆలయం కరుణాలయం నమామి భగవత్పాదం శంకరం లోకశంకరం లోహిత్య నిర్జిత జపాకుసుమానురాగం పాశాంకుశు హంరిశూలపి ధారయంతి ताम्रेक्षणाम् अरुणमाल्यं विशेषभूषा ताम्बूलपूरितमुखीं
Tripura Namami. Very good. Thank you, everyone. Please bless me. Bless. Blessing you in abundance. Thank you, Durga. Love you. Mama. Thank you, Amma. Okay, Amma. Thank you. Thank you. Who will sing next? Aditya. Aditya. I'll call you Satvik next. I'm ready, ma'am. Sing. Ma'am, I'm going to sing Manava Janma Doddadu. Oh, yes. Hardappa, hard. ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಓ ಈ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಇದ ಆಣಿ ಮಾಡಲು ಬೇಡಿ ಉಚ್ಚಪ್ಪಗಲಿರ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಓ ಕಣ್ಣು ಕೈಕಾಲ್ ಕಿವಿ ನಾಲಿಗೆ ಇರಲಿಕ್ಕೆ ಕಣ್ಣು ಕೈಕಾಲ್ ಕಿವಿ ನಾಲಿಗೆ ಇರಲಿಕ್ಕೆ ಮರಳಾದರೆ ಮಣ್ಣು ಮುಕ್ಕಿ Can you mute? Mallika, can you please mute? ಉಪವಾಸ ಇರುವರೇನು ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದ್ದು ಊ ಕಾಲನು ದೂತರು ಕಾಲ್ಪಿಡಿದೆಲೆವಾಗ ಕಾಲನು ದೂತರು ಕಾಲ್ಪಿಡಿದೆಲೆವಾಗ ತಾಳು ತಾಳೆಂದರೆ ತಾಳುವರೆ ತಾಳು ತಾಳೆಂದರೆ ತಾಳುವರೆ ಬೇಲೆ ಹೋಗುವ ಮುನ್ನ ಧರ್ಮವ ಗಳಿಸಿರು ಬೇಲೆ ಹೋಗುವ ಮುನ್ನ ಧರ್ಮವ ಗಳಿಸಿರು ಸುಳ್ಳಿನ ಸಂಸಾರ ಸುಳ್ಳಿಗೆ ಸಿಲುಕಬೇಡಿ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಓ ಏನು ಕಾರನು ಯದುಪತಿಯನು ಮರೆತಿರಿ ಏನು ಕಾರನು ಯದುಪತಿಯನು ಮರೆತಿರಿ ದನ ಧನ್ಯ ಧನ್ಯ ಸತಿಸುತ್ತರಿವು ನಿತ್ಯವೇ ಧನ ಧನ್ಯ ಸತಿಸುತ್ತರಿವು ನಿತ್ಯವೇ ಇನ್ನಾದರೂ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಇನ್ನಾದರೂ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಭಜಿಸಿ ನೀವು ಸುಖಿರಾಗಿರಯ್ಯ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಊ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಊ ಇದ ಆಣಿ ಮಾಡಲು ಬೇಡಿ ಉಚ್ಚಪ್ಪಗಲಿರ ಇದ ಆಣಿ ಮಾಡಲು ಬೇಡಿ ಉಚ್ಚಪ್ಪಗಲಿರ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಊ ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು ಊ Very ಮ್ಯಾಮ್ good, Aditya. ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ Sing, sing. ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ ಅದ್ಭುತ ಚರಿತ ನಮೋ ನಮೋ ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ ಅದ್ಭುತ ಚರಿತ ನಮೋ ನಮೋ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಯೇ ಜಯ ಹನುಮಂತ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಯೇ ಜಯ ಹನುಮಂತ ಮುನಿ ಜನ ವಂದಿತ ಪರಮಾನಂದ ಮುನಿ ಜನ ವಂದಿತ ಪರಮಾನಂದ ರಾಮದೂತ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಕ್ಷಸ ಕಾಯ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಮದೂತ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಕ್ಷಸ ಕಾಯ ನಮೋ ನಮೋ ಪವನ ಕುಮಾರ ಪಾವನ ಚರಿತ ಪವನ ಕುಮಾರ ಪಾವನ ಚರಿತ ರಾಮದಾಸ ಜಯ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ ರಾಮದಾಸ ಜಯ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ
ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ ಅದ್ಭುತ ಚರಿತ ನಮೋ ನಮೋ ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ ಅದ್ಭುತ ಚರಿತ ನಮೋ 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 Very ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು good. Good, Aditya. You sang ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹಾಡ್ದೆ ಅಮ್ಮ. You sang very well. Yes, Satvik. Naga Satvik. నమస్తే నమస్తే రెండు చేతులు Yes, జోడించి Satvik, ఎట్లున్నావురా? బాగున్నావా? పాడతావా? ఏం పాడతావు? జయదేవి సారథి. గట్టిగా చెప్పు. జయదేవి సారథి. పాడు. స్టార్ట్ చేయరా. స్టార్ట్. జయదేవి సారదే విద్యా విశారదే జయదేవి సారదే విద్యా విశారదే విద్యా బుద్ధి ప్రదే వరదే సుభదే విద్యా బుద్ధి ప్రదే వరదే సుభదే జయదేవి సారదే విద్యా విశారదే శృంగారరూపిణి శృంగేరివాసిని శృంగారరూపిణి శృంగేరివాసిని ప్రశాంతవదని తమోహరి వరదే ప్రశాంతవదని తమోహరి వరదే జయదేవి సారదే విద్యా విశారదే ब्रह्महृदयेश्वरी देवी वाहीश्वरी ब्रह्महृदयेश्वरी देवी वाहीश्वरी पाहि परमेश्वरी तुषारशिखरेश्वरी पाहि परमेश्वरी तुषारशिखरेश्वरी भावरागलयाताल ज्ञानविलोली भावरागलयाताल ज्ञानविलोली काश्मीरपुरवासिनी वीणा विनोदिनी काश्मीरपुरवासिनी वीणा विनोदिनी जयदेवी शारदे विद्या विशारदे विद्या बुद्धिप्रदे वरदे सुभदे जयदेवी शारदे विद्या विशारदे Very good. Good, Satvik. Nandini. Thank you. Thank you, ma. Thank you, Jayashree. Abhinav. Abhinav. Yes, ma'am, he's ready. 1 minute. Yeah. I'm just going to give the mobile to him. Okay. One second. Right, I will right. open the video and you can see. Okay. I kept it ready for you. Okay. I'll open the video now. Yeah. No. Okay. Now you keep your hand down. You're ready for the program. Come on. Say Sapas. I keep the sing. I kept the Shruti. Sit, bro. Sing. Say Sapas and start. Sa pa sa pa sa. Sing that first Dakshinamurti shloka you've done and tell the vachanas. Dakshinamurti. Om Namah Pranavartaya Shuddha-jnanaika-murtaye Nirmalaya Prashantaya Dakshinamurtaye Namah Nitaye Sarva-Vidyanam Vishade Bhavaroginam Gurave Sarva-lokanam Dakshinamurtaye Namah. Now sing the first vachana. Ullavaru. No. First vachana. ಜಗದಗಲ ಮುಗಿಲಗಲ ಮಿಗೆಯಗಲ ನಿಮ್ಮಗಳ ಪಾತಾಳದಿಂದ ತತ ನಿಮ್ಮ ಶ್ರೀ ಚರಣ ಜಗದಗಲ
ಮುಗಿಲಗಳ ಮಿಗೆಯಗಳ ನಿಮ್ಮಗಳ ಪಾತಾಳದಿಂದ ತತ ನಿಮ್ಮ ಶ್ರೀ ಚರಣ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡದಿಂದ ತತ ನಿಮ್ಮ ಶ್ರೀಮಕೂಟ ಅಗಮ್ಯ ಅಗೋಚರ ಅಪ್ರಮಾಣ ಅಪ್ರಮಾಣ ಅಪ್ರತಿಮ ಲಿಂಗವೇ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ಎಣಕಾರ ಸ್ಥಳಕ್ಕೆ ಬಂದು ಚುಲುಕಾದಿರಲ್ಲ. Sing the next one. Very good. Sharaga Bhairavi. Tell the name of the raga and sing. Huh? Sing, which is this raga? Everything is taught to you. Come on. What is the name of this raga? ತನಗೆ ತಾಮುನಿವರಿಗೆ. In the raga? In the raga ಸಾಲಗ ಭೈರವಿ. ಬಸವನ ವಚನ. Now we start this one. ತನಗೆ ತಾಮುನಿವರಿಗೆ ತಾಮುನಿಯ ಲೇಖಯ್ಯ. Continue. Tanage ta. Continue. It's not pause. ತನಗೆ ತಾಮುನಿವರಿಗೆ ತಾಮುನಿಯ ಲೇಖಯ್ಯ. ತನಗಾದ ಆಗೇಣು ಅವರಿಗಾದ ಚೇಗೆ. ತನಗಾದ ಆಗೇಣು ಅವರಿಗಾದ ಚೇಗೇಣು. ತನುವಿನ ಕೋಪ ತನ ಹಿರಿಯ ತನದ ಕೇಡು. ಮನದ ಕೋಪ ತನ ಅರಿವಿನ ಕೇಡು. ತನುವಿನ ಕೋಪ ತನ ಹಿರಿಯ ತನದ ಕೇಡು. ಮನದ ಕೋಪ ತನ ಅರಿವಿನ ಕೇಡು. ಮನೆಯೊಳಗಣ ಕಿಚ್ಚು ಮನೆಯ ಸುಟ್ಟಲ್ಲದೆ ನೆರೆ ಮನೆಯ ಸುಡದು. ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ. Next, Sindhu Bhairavi. Sing. Where to Sindhu Bhairavi? You only sing without a book. Is okay. ವಚನದಲ್ಲಿ ವಚನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ನಾಮಾಮೃತ ತುಂಬಿ ನಯನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮೂರುತಿ ತುಂಬಿ. ವಚನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ನಾಮಾಮೃತ ತುಂಬಿ ನಯನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮೂರುತಿ ತುಂಬಿ. ಮನದಲ್ಲಿ ನೆಮ್ಮ ನೆನವು ತುಂಬಿ ಕಿವಿಯಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ತೀರ್ಪು ತುಂಬಿ. ಮನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ನೆನವು ತುಂಬಿ ಕಿವಿಯಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ತೀರುತಿ ತುಂಬಿ. ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ನಿಮ್ಮ ಚರಣ ಕಮಲದೊಳಗಾನು ತುಂಬಿ. ವಚನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ರಾಮಾಮೃತ ತುಂಬಿ ನಯನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮೂರ್ತಿ ತುಂಬಿ. Dakshinamurti is finished. Very good, Abhinav. Nice vachanas you are singing. Very good. Keep it up. Next program you will be singing on August 10th. Okay. Okay. Next is Sanchit. Just you mute. Unmute. Mute pandu. Sanchit. Yes, ma'am. ಹಾಡಪ್ಪ. ಯಾವ್ದು ಹಾಡ್ತೀಯಾ? ನಮಸ್ತೆ. ನಮಸ್ತೆ. ನಮಸ್ತೆ ಗುರು ಪೂರ್ಣಿಮೆ. ಓಹೋ, ಇನ್ನ ಇದೆ 4 ದಿವಸ. ಹೇಳು. ಅಡ್ವಾನ್ಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಗಾಡ್ ಬ್ಲೆಸ್ ಯು. ಒಂದ್ಸರಿ ರವಿ ಸರ್ನ ನೋಡ್ಬಿಡ್ತೀಯಾ? ನೋಡ್ಬಿಡ್ತೀನಿ ರವಿ ಸರ್ನ. ನೋಡ್ಬಿಡ್ತೀನಿ ಕಳಿಸ್ತೀನಿ. ರವಿ ಸಂಚಿತ್ ಶರ್ಮಾ ನಿಮ್ ಶಿಷ್ಯ. ನಿಮ್ಮ ನೋಡ್ಬಿಟ್ರೆ ಸಮಾಧಾನ ಆಗುತ್ತೆ ಅವ್ರಿಗೆ. ನಮಸ್ತೆ ಸರ್. ಹ್ಯಾಪಿ ಗುರು ಪೂರ್ಣಿಮೆ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಕಣ ಮೃದಂಗ.
ಮೃದಂಗ ಮೃದಂಗ ಇರಿ ಅವ್ನು ಹಾಡ್ತಾನೆ. ಹಾಡು ಮೃದಂಗ ಹಾಡಪ್ಪ. ಹಾಡ. ನಮಾಮಿ ಸಾಯಿ ಗುರುಪಾದ ಪಂಕಜಂ ಕರೋಮಿ ಬಾಬಾಯ ತವ ಪೂಜನಂ ವರಂ ವದಾಮಿ ಸಾಯಿ ಶುಭಾಂಗಂ ನಿರ್ಮಲಂ ಸ್ಮರಾಮಿ ಬಾಬಾಯ ತವ ತತ್ವಮಯಂ ಸ್ಮರಾಮಿ ಬಾಬಾ ತವ ತತ್ವಮಯಂ ಗುರುಧ್ಯಾಯಿ ಗುರುಧ್ಯಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ ಕೇಳೆ ಸದ್ಗುರು ಪೂಜನ ಚೇಚಿ ಮಾಜೆ ಅನುಷ್ಠಾನ ಚೇಚಿ ಮಾಜೆ ಅನುಷ್ಠಾನ ಚೇಚಿ ಗುರುದೇವಾಚ ಸಂಕಲ್ಪ ಚೇಚಿ ಮಾಜೆ ಅನುಷ್ಠ ಪೂರ್ಣತಾಪ ಚೇಚಿ ಮಾಜೆ ಪೂರ್ಣಪ ಶಾಂತೀಶ್ವರ್ಮ ಸಾಂಗೇ ವರ್ಮ ಗುರುತೋಪಿ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಗುರುತೋಪಿ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಗುರುತೋಪಿ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಗುರು ಸೇವಾ ಚ ಸಂಕಲ್ಪ ಚೇಚಿ ಮಾಜೆ ಪೂರ್ಣತಾಪಃ ಚೇಚಿ ಮಾಜೆ ಪೂರ್ಣತಾಪಃ ಗುರುಧ್ಯಾಯಿ ಗುರುಧ್ಯಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ ಗುರುಪರತಾ ಸಾಧನನಾಯಿ. ಇದೇ ವಾಯ್ಸ್ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಶ್ರೀರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ಕೃಪಾಲು ಭಜಮನ ಅರನ ಭವ ಭಯಧಾರುಣಂ ನವಕಂಜಲೋಚನ ಕಂಜನ ಮುಖ ಖರ ಕಂಜ ಪದ ಕಂದಾರುಣಂ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಕಂದ ಪಾಗಣಿತಾಮಿತ ಛಭಿ ನವನೀರ ನೀರ ಜಲ ಸುಂದರಂ ಕಂದ ಪಾಗಣಿತಾಮಿತ ಛಭಿ ನವನೀರ ನೀರ ಜಲ ಸುಂದರಂ ಪಟಪೀತ ಮಾತವ ತರಿತ ರುಚಿ ಶುಚಿ ನೌಮಿ ಜನಕ ಸುತಾವರ ಪಟಪೀತ ಮಾಧವ ತರಿತ ರುಚಿ ಶುಚಿ ನೌಮಿ ಜನಕ ಸುತಾವರ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಭಜ ದೀನ ಬಂಧು ದಿನೇಶ ಧಾನವ ದೈತ್ಯ ವಂಶ ನಿಕಂದನಂ ರಘುನಂದ ಭಜ ದೀನ ಬಂಧು ದಿನೇಶ ಧಾನವ ದೈತ್ಯ ವಂಶ ನಿಕಂದನಂ ರಘುನಂದ ಆನಂದ ಕಂದ ಕೌಸಲ ಚಂದ್ರ ದಶರಥ ನಿಕಂದನಂ ರಘುನಂದ ಆನಂದ ಚಂದ ಕೌಸಲ ಚಂದ್ರ ದಶರಥ ನಂದನ ನಿಕಂದನಂ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ಕೃಪಾಲು ಭಜಮನ ಅರಲ ಭವ ಭಯ ಧಾರುಣಂ ಶಿರಮುಕುಟ ಕುಲತ ತಿಂದಲ ತಿಲಕಾರು
उदारि अङ्गजभूषणं शिरमुकुटकुण्डलतिलकजार उदारि अङ्गदविभूषणम् आचार्यभुज शराराधर सङ्ग्रातविजितकन्दूषणम् आचार्यभुज शर चापतधर सङ्ग्रातजितकोदूषणं श्रीराम श्रीराम इति वद तुलसीदास शङ्कर शेषमुनिवररञ्जनम् इति वद तुलसीदास शङ्कर शेषमुनिवररञ्जनम् मम हृदय रञ्जन निवानक कुरु कामाद कलधर गञ्जनम् मम हृदय गञ्जन निवार कुरु कामाक्ष कलधर गञ्जनम् श्रीरामचन्द्र कृपालु भज मन हरन भव भय दारुणम् नवकञ्जलोचन कञ्चन मुखकर कञ्चन पद कञ्जारुणम् श्रीराम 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 ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟ ರಾಮ. ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹಾಡಿದ್ಯೋ ಮಗ, ಚೆನ್ನಾಗಿತ್ತಪ್ಪ. ಯು ಸ್ಯಾಂಗ್ ವೆರಿ ವೆಲ್. ಹೂ ಹ್ಯಾಸ್ ಬೀನ್ ಲೆಫ್ಟ್ ಔಟ್? ಓಂ ದತ್ತ ಗುರು ಮಹಾರಾಜ. ಮ್ಯಾಮ್ ಇಶಾನ್. ಈಶಾನ್. ಈಶಾನ್ ಯು ಸಿಂಗ್. ಇದನ್ನ ಹಾಡ್ಬೋದಾ? ಹೇಳಪ್ಪ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಹಾಡುವಂತೆ. ಹಾ, ಈಶಾನ್ ಸಿಂಗ್. ಸಿಂಗ್ ಈಶಾನ್. ಶ್ರೀ ಸ್ವಯಂ सर्वतीर्थात्मिके सर्वमन्त्रात्मिके सर्वतत्त्वात्मिके सर्वमुद्रात्मिके सर्वपीठात्मिके सर्वशक्त्यात्मिके सर्वचक्रात्मिके सर्ववर्णात्मिके सर्वविद्यात्मिके सर्वयोगात्मिके सर्वनादात्मिके सर्वशक्त्यात्मिके सर्वविश्वात्मिके सर्वदीक्षात्मिके सर्वसर्वात्मिके सर्वगेहि जगमात्मिके पाहि मां देवी तुभ्यं नमो देवी तुभ्यं नमो देवी तुभ्यं नमः तुभ्यं नमः Beautiful. नमः. What else you will sing? आञ्जनेय नमो नमो भूतचरिता नमो नमो आञ्जनेय नमो नमो भूतचरिता नमो नमो मुख्य प्राण है जय हनुमंता मुख्य प्राण है जय हनुमंता
ಹನುಮಂತ ಮುನಿಜರ ಒಳ್ಳೆತ ಪರಮಾನಂತ ಮುನಿಜರ ಒಳ್ಳೆತ ಪರಮಾನಂತ ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಮದೂತ. ರಾಮದೂತ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಕ್ಷಸಕಾದ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಮದೂತ ನಮೋ ನಮೋ ರಾಕ್ಷಸಕಾದ ನಮೋ ನಮೋ ಪವನ ಕುಮಾರ ಪವನ ಚರಿತ ಪವನ ಕುಮಾರ ಪವನ ಚರಿತ ರಾಮದಾಸ ಜೈ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ ರಾಮದಾಸ ಜೈ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ ಅದ್ಭುತ ಚರಿತ ನಮೋ ನಮೋ ಆಂಜನೇಯ ನಮೋ ನಮೋ. Very good. Hey Anjaneya song also, ma'am. Okay, I'll sing. Hey Anjaneya. ಹೇ ಆಂಜನೇಯ ಶ್ರೀರಾಮ ದೂತ ಶ್ರೀರಾಮ ಭಕ್ತ ನಮೋ ನಮೋ ಹೇ ಆಂಜನೇಯ ಶ್ರೀರಾಮ ದೂತ ಶ್ರೀರಾಮ ಭಕ್ತ ನಮೋ ನಮೋ ಸೀತಾಮಾತ ಶೋಕ ವಿನಾಶ ಅತಿ ಬಲವತ್ತ ನಮೋ ನಮೋ ಸೀತಾಮಾತ ಶೋಕ ವಿನಾಶ ಅತಿ ಬಲವಂತ ನಮೋ ನಮೋ ಮಾರುತಿರಾಯ ಮಹಾನುಭಾರ ಮಾರುತಿರಾಯ ಮಹಾನುಭಾರ ಅತಿ ಬಲವಂತ ನಮೋ ನಮೋ ಅತಿ ಬಲವಂತ ನಮೋ ನಮೋ Hey Anjaneya. ನಮೋ ನಮೋ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕೆ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನ್ ಕೆ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕೆ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನ್ ಕೆ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕೆ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನ್ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕೆ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನ್ ಕೆ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಜಾನಕೆ ಬೋಲೋ ಹನುಮಾನ್ ಕೆ. Very good. I'm so happy. Ishan, you did a wonderful job. All children, don't think anybody is left out. No? Okay, enough. Over. Yeah. Nobody is left out, no? All children have sung. Wonderful performance. We will keep it up. Every month we are going to do one program offline, one program online. Okay? All of you will improve very well and let the goddess Saraswati Sharadamba bless you in abundance with good health, good music. Whatever you do, let it be the best. Okay? You will flourish in all fields. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Very much. ma'am. Thank you. Love you all. God bless you. God bless you. Madhav, bye. Deepa, bye. Bye, mother. Ritvik, bye bye. See you. Thank you. ma'am. Thank you, madam. Thank you, ma'am. Bye. Bye, Meenakshi, ma'am. Bye, Gaurav. Bye, Ritvik. Bye, Durga, Aditya, Kanda, Durga, Abhinav, Blessing song, auntie. Thank you, okay, ma'am. Deepa. Bye, ma'am. Blessing Bye. song, auntie. Ajji, tell me, Mother. See, I made this drawing. Good. You have done so well. Very good. Keep it up. Bye, Putti. Manoja, bye, Kano. Bye.
Bye bye. See you. Skanda, bye. ರವಿ ಸರ್ ಬಾಯ್ ಹೇಳ್ಬೇಕು. ರವಿ ಸರ್ ಬಾಯ್ ಕಣೋ ಬಂದ್ಬಿಡಿ, ಒಂದ್ಸರಿ ತೋರ್ಸ್ಕೊಂಡ್ ಬಂದ್ಬಿಡಿ. ಬನ್ನಿ, ಬಾಯ್ ಕಣೋ ಬಾಯ್ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ಅವನು. ಬಾಯ್ ಕಣೋ ಮೃದಂಗ ಬಾಯ್. ಮೃದಂಗ ಬಾಯ್ ಬಾಯ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.